တပ် ပေ ဝါမျိုးစုံ ဝေဖန်ရှော့ပါ ငွေငန်း ဝေါင်ဇန်ညို ရှန်က 2020 August 10 ညေ လိုင်ဇာ TV မိုင် ဇဲဝါဒင် ငဲလူတန်း ပေ လဲငေါ် ချုံလူ စဲမွန်မိုင် ရှစ်ကျော် အလောပရန်လေ အခု ရှစ်ကျော် အလောရဝါလူတန်း ပေ ကေ ရှရေရှကန် မစတ် ဘွိညေ မုန်တန်း ဖောင်ကျော် ခမ်းယွဲလူတန်း စေစင်ဝါမှာ မင်းကေ ကုမ်ရှမ်တပ် ပေ ကေ လိုင်ဒင် ငဲ ပွမ် ချိုယန်မိုင် မင်းဗျူဝေ တမ်တပ် ရှိခွေမူ ယုမ် မျိုးမျိုး ညေကျော် ခွေလူတန်း ပေ လဲ ရှစ်ကျော် အလောပရန်လေယော August 10 ညေ ရှရေရှကန် မစတ် ဘွိညေ ဖောင်ကွန်ဖြို လဲ လိုင်ဇာဝါမော စင်ပရောမကျွဲဝပ်တော့မှာ နပ်ကျော် ကောက်ခင် လဲ ဝကုတ်ယူ ပေငွတ်လေ မစတ် ဘွိညေ မုန်တန်း လဲ တဲနင်းကွန် မူယုမ်စင် စုံမော တွဲပီဆာမိုင် ငပ်လိုက်ယဲမှာ အခွေအူ ဂိမ်း ကျန်ရှုပ် ညေ ငွတ် အယန်မိုင် မင်းမင်းခေါ ဟောဇော ဟောရှု မူဇော လဲ ဟီလဲ ဆိုရကော ချက် ကုတ်ဆိုင် ညေ ချို ဂျေလောရာ ဇန်ဝတ် ပေမှာ ဇောရှု ဝီခဲလောရာ ချို ဟဲ ကောတု ချို ပေ လဲ အခွေ လဲ ဆိုတိုင်ရာ Ginchung hku nna hte shana dat ai lam gaw, Wunpawng a hkungga jaw ai hte maren, shanhte a dinghku nta masha ni hpe mung makawp maga madi shadaw jaw ya nga ga, kashu kasha ni a prat rawt jat galu kaba wa sa wa na lam hpe lajin rin lit garan la, pawn ba karung la ga, mung chying mung shawa ni ra marit, myit madang ai mung masa bandung de du lu hkra, KIO kajawng kawmiti kaw nna, lahkam htaw sit galaw nga ai bungli masing ni a ntsa, mung chying mung shawa yawng kamhpa madi shadaw nga ga, maigan mungdan shara shagu de chyam hkra nga ai Wunpawng amyu sha ni yawng mung, kanu mungdan a matu shakut shaja nga ai hpe n-gun lu ai, grau grau shang lawm shakut sa wa na matu mung n-gun jaw nga nngai. Mung chying mung shawa hte Wunpawng mungdan shanglawt magam gun yawng a ntsa, Hpan Madu Karai Kasang a shaman chyeju tut nawng hkam la u ga ngu, akyu hpyi ya let, share shagan, masat ninghtoi mungga hpe hkungdim dat nngai. Tingnyang ginjaw kawmti, Wunpawng mungdan shanglawt hpung, 2022 ning, August 10 ya. Hi hkyaw ma mu wun shakut nye mu wun pe le, mu zaw ban shaw le awng dang shaw myit iki kat mu, zui sai ra hkyaw, wa tum pe ma ra gaw waw shi u e, magrau grang e mu wun pe tut nyi ra hkyaw e, gaw du hkyaw pe le lang mung dang ma ahkui le su tai ye ngut le. Hkawk, mung chying mung shawa ni, Myen mung a ka-ang ginra ni hta hpyen majan shut shalut nga ai re majaw, hkai mu bungli hpe shawoi na zawn she tang du hkra n lu galaw mat masai. Du na shaning ladaw ni hta Myen mungdan kata malup masha dum hkrut ai lam byin wa mai ai hpe myit dum ra ai. Dai re ai majaw, tinang ginra ni hta n-gu hte malup masha galaw shapraw ai bungli hpe n-gun dat galaw na matu shatsam dat nngai. N-gu hte malup masha ni hpe mung shadawn shadaram, sadi sahka let manu shadan sa wa na ahkyak nga sai. Sau mu le ginjaw kawmti Chyung U Malai Tu Daju Jum Gun Htang Kam Shawng Mai, Je le Ming Byu Wi e tap shawa pyu pe le, ahkui le su wum pyi tang tai e ngut le. Hkungga nga lam rai sai, shanhte hpe anhte n-gu shadan ai lam mung rai sai. Dai majaw, anhte shawng lam gaw nnan sin re ai shawng lam she rai nga sai. Dai re ai gaw, ning re ai shawng lam hta e, Wunpawng sai sai na re ai, garai ra ai hku, garai a n-gun hte, garai a timing gaw anhte matu kaja dik rai na re ngu ai myit mada lam hte, shakut shaja atsam dat ga, ngu nna tsam dat ai, chyeju ma sai. Mi seng nyit dam le, share shagan masat bungyi mungdang kyaw yu hpawng ma, share shagan ban shaw bang matu, akyu dung myit bun ai hkyaw pe kut e htaw agaw, CRPH e NUG mai hun e laika pe le lang ngap kyaw ai ngut le. Hpawng gawn hpyaw ma Mu Zaw Wap Su Wun Wi, Wunpawng Mingdan Shanglawt Hpung, Hpawt Mi Kawmti pe, Makam Masham Nawku Hpung Sara Maw pe, Hpaji Wap Jawng Sara Mu Wun pe, Ming Byu Ban Shaw Gau Shaw Sumse Yu Je le ngut le. 2022 zan share shagan masat bungyi hpawng gawn hpyaw le, Laiza wa maw Sinpraw Majoi Kawk Nu e, Alen Bum Mungchying Up Hkang Dap DGA ma kut e su, Gawdu Ginwang Ginjaw, Dap Maw, Dap Zung Pe ma le, Manu e ma Chang Lui, mungdang gyaw gawn hpyaw hpawng le kut e hkyaw wo se yu ra. Sezin wa ma Myen gye gumshem dap pe mai, August lasan 9 nyi myin 9:50 minit kaw mai, jet fighter yi du e, myit bawm law hkyaw gyun e yan mai, Mingbyu wi dam dap 10 hui e hkyaw e, yum myaw myaw nye gyaw hui e hkyaw, shit kyaw law e mai wo se yu ra. August lasan 9 nyi myin htang tum, 1 hkying kaw mai hi lui, KIA, KPDF, Chawm Pawng Gye Hpung pe, Sezin Myen gye gumshem pya da dap le, htim bik e htang, Myen gye gumshem dap pe, jet lai dang yi du e, myit bawm law hkyaw gyun e ma, asak 40 zan e 45 zan gyaraw, wa byu ngaw yu, asak 15 zan baw e yu zaw rai yu, asak 10 hui e hkyaw e, dam dap hui e Mingbyu wi nyi e su, aw yu ngut e le rakaw hkyak awaw 10 e byu sum yu, asak 10 hui e htaw agaw, Mingbyu yum shaw dawng ming e gyaw byu e hkyaw le, wo se yu ra. Sezin wa ma, lai law be June lai hkyap mai, Myen gye gumshem dap e, KIA gye dap pe, wum kat bik lum nye ngut mu, Myen gye gumshem dap mai, gye lai dang pe jai chung lui, htim bik law e yan mai, Mingbyu myaw myaw dam dap 10 hui nye ngut le. Majan le gyu tsang e yan mai, Shwipyi Myit wa e, Sezin wa ma e, Mingbyu i shaw yu jan, ahkui u ta mahkan wa shut, hpang yen mu, i shaw yu jan gye, Nambuk wa ma, byam hpang yen nye u, Zaw Shu Htu Bang Ra, ra cha nye hkyaw, wo se yu ra. Chyit dap e nbwa mi zoi ban shaw bang, ngwi ngawn wang san yu shang ga aw. Zaiwa ga hte shiga ni hpe shapoi ya ngut sai, matut na Myen ga hte shiga ni hpe bai shapoi sa wa sa na re.